Jo, hast du een bätret Wuat fa discernment aus Ensecht opp Dietsch? Wäa wudd weeten? Daut well ekj explain, daut weeten waut de Woarheit es. 1. Thessalonians, Kapitel 5, Varsch 19 derch 20 sajcht, daut wie sellen dän Heiljen Jeist nich stell moaken. Un wie sellen nich ons Frecht han äwa wan prophecies, wan wäa prophezeien deit, wan wäa waut sajen deit, sell wie ons nich Frecht han äwa. Oba wie sellen aules testen, waut doa jesajcht woat, un daut Goode behoolen. Un wie sellen wajchbliewen von aulet Schlajchte. Soo wie sellen horchen, waut doa jesajcht woat. Nich bloos sajen: "Oh, ekj well daut nich hieren, ekj well daut nich hieren, ekj well daut nich hieren", oba horch, waut jesajcht woat, un dan de Ensecht han, waut de Woarheit es. Jo, een Biespel von, ooda waut discernment meent, daut es een Wajch han von waut seenen un von daut vestonen un dan een rechten äwa waut daut es. Jo, soo, ieeschtens leicht daut waut seenen kjennen un dan daut vestonen kjennen un dan de rajchte judgment moaken, de rajchte Rechtunk moaken. Besondasch wan Dinja nich gaunz kloa sent, nich bloos gaunz straightforward sent. Oba wan daut een bät soo muschrich es, doawäajen dan noch seenen kjennen, wua ekj sto aun dit Dinkj. Ooda aun dit, whatever the issue is. Smarta, sea weis rechten kjennen, vestonen kjennen met de Heilje Jeist siene Krauft. Soo aus daut sajcht, wie sellen testen, aule Dinja testen un dan daut Goode behoolen. Wie haben en Acts, en Aposteljeschicht 17, 11 derch 12. Doa sajcht et, daut de Menschen en Berea, dee hauden een dolla opnet mind. Dee wieren dolla op to niee Dinja, toom niee Dinja lieren. Un dee horchten sea iewalich no waut Paulus un Silas to sajen hauden äwa daut Gospel, daut Evangelium, waut see brinjen deeden. Un see wullen lieren. Un dan deeden see jieda Dach, Dach fa Dach, deeden see de Schreft nosäkjen, aus daut Woarheit es, waut Paulus un Silas lieren deeden. See deeden horchen, oba dan deeden see sikj daut noseenen, es dit de Woarheit, waut hia jesajcht woat. Un dan sea väl Menschen, sajcht et, sea väl Juden un uk Griechen, dee kjeemen toom Gloowen derch daut. Oba see säden nich bloos: "Oh jo, Paulus un Silas, dee sent sea popular, dee haben aul aulawäajen jeprädicht, un dee sent nu hia un dee woaren ons nu waut sajen, un dan, oh, nu jleew wie daut uk aul." No, see horchten, oba dan deeden see sikj daut nostudieren, es dit werkjlich de Woarheit? Daut es waut discernment es. Daut es nich bloos aules jleewen, waut jesajcht woat, oba op sennen toom horchen, op sennen toom lieren, op sennen toom niee Dinja lieren. Un dan utfinjen, waut es de Woarheit hia. Soo, bloos es vondoag, jie sellen Ensecht haben no waut ekj hia sajen doo. Nich bloos sajen, oh, Stanley säd. No, horcht waut ekj sajen doo. Un dan, oba weet nich mea, waut dee weet von waut dee rät. Like, haud met dän mentality daut, veleicht weet dee goanich. Oba finjt ut, aus et soo es ooda nich. Soo, doot discernment haben, doot Ensecht haben met waut jie hieren. Et wia een Dinkj, ooda issues, Dinja, waut doa veleicht popular sent, ooda waut doa sea leicht, movements, teachings, waut doa oppkomen doonen un dee hieren sikj sea rajcht. Daut hieet sikj werkjlich soo, daut daut wudd bloos direkt kjennen soo sennen. Een Dinkj, waut een kloaret sign es, daut wie motten sea oppaussen, es wan dee sea lud sent aun Dinja, wua de Bibel stell es aun. Meent, wan de Bibel, daut es veleicht een Varsch ooda een, somewhere in de Bibel sajcht daut, rät daut von daut. Oba daut es eent äwa de gaunze aundre Schreft, sajcht daut nich soo. Daut es nich, waut de gaunze Schreft wudd lieren. Oba Menschen, dee doonen leicht een Dinkj nämen, opp eene Städ, un dan buen see een grootet Dinkj doavon. Dan mott wie oppaussen. Un wan jie dan kjikjen, dan, okay, waut sajcht de aundre Sied? Es doa eene aundre Sied to dit? Un sea foaken, waut wie woaren finjen, es, no, doa es goanich, doa es kjeena, waut daut contradicten deit, doa es kjeena, waut doa jäajen räden deit. Un de Bibel deit either, deit nich fa daut ooda uk nich jäajen daut räden, nich? Daut es bloos eent von de Dinja, wua Menschen sea leicht aunfoten doonen un aunjleewen doonen. Un dan rannen see doamet un dan jeft et groote Dinja. Un daut kaun, wan de Bibel sajcht, daut wie sellen wajchbliewen von aule Äwel, daut kaun wie nich bloos sennen, ooda bloos Merdarien un, like, bloos sea schlajchte Dinja, waut wie wudden schlajchte Dinja nanen. Daut kaun uk sennen Dinja, waut Menschen doonen, wua daut somebody else rauftrakjen deit, ooda daut es, wie sent bäta aus de aundre, wäajen wie dit doonen ooda wäajen wie daut doonen. Daut es uk aul Äwel, wäajen dan doo wie somebody else läaja saten, aus wie ons selfst hoolen doonen. Soo, de Bibel rät väl von ons daut, daut wie nich sellen een Unjascheet moaken. Soo, daut es bloos een Exempel, wie wudden kjennen väl, väl Examples haben, oba wan somebody sea lud es aun een Topic, wua de Bibel stell es, dan pausst opp. Dan daut sea Aunsecht brucken un daut nu studieren, es daut werkjlich soo. Un wie brucken discernment, wie brucken Aunsecht, toom weeten, aus daut werkjlich Woarheit es, ooda aus daut bloos waut es, waut interessaunt es. Kaun veleicht sea interessaunt sennen, oba nich de Woarheit. Un daut jeft sea väl to vetalen, daut jeft sea väl toom äwaschriewen, un daut jeft sea väl information, soo aus Willy aul säd. Wie kjrieen väl information, oba es daut werkjlich Woarheit? Bloos wäajen doa väl information es, meent nich, daut et Woarheit es. Soo en 1. Timotäus Kapitel 1, Varsch 3 derch 7, sajcht Paulus to Timothy, daut hee woat no Mesopotamia gonen, Mazedonia, un hee frajcht am, hee spornt am aun, doo hia en Efesus bliewen, un doo dee, waut doa lieren doonen jäajen ons, waut dee jäajen de Woarheit räden deit, lot dee nich äare Tiet wasten, äare Tiet spenden aun Dinja, waut doa bloos one Enj vetalen jeft, nich? Myths and spiritual pedigrees, dus aun traditions un aun wäa see sent un von wua see daut haben un von aul soone Dinja aus daut, sajcht Paulus, doo dee moaken stell hoolen. Daut hieet sikj meist soo, daut wieren veleicht uk waut met an toop schaufen deeden. Oba dise Menschen, dee wullen aun daut focussen. Dee wullen aun focussen aun von wua see kjeemen un waut see fa traditions hauden un waut see fa Aunjewanheiten hauden un aule Sorten Staut sent. Un see kunnen bloos one Enj discussions haben äwa aul dee Dinja. Un Paulus sajcht to Timothy, doo dee Menschen opphieren moaken. Stop them from doing that. Soo daut es een Dinkj, wua wie kjennen sea väl oppaussen, es doo wie Dinja, waut doa nich really important sent, waut doa nich really met to doonen haben met onse Radunk. Oba daut sent Dinja, waut wie jewant sent, daut sent Dinja, soo aus wie daut noch emma jejleeft haben, daut sent Dinja, waut soo aus aundre sajen, well, daut es et es. Woo väl Tiet daut wie brucken, om aul daut emma derchvetalen, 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 waut doa really nich halpen deit, om daut wie dolla en Leew läwen kjennen un daut wie true Gloowen haben aun Gott. Oba wie haben bloos aul dit Stroo, waut wie emma wada un emma wada oppbrinjen doonen. Un dan Varsch 5, doa sajcht Paulus, daut de Uasoak fa daut hee dit sajen deed to Timothy, es daut hee well aule Gleubje haben, daut dee sellen jefelt sennen met Leew, un daut dee, waut doa von een reinet Hoat kjemt, un daut dee äa Jewessen kloa es. Soo, well wie ons Jewessen kloa hoolen, well wie onse Leew, ons Hoat rein haben, toom daut wie kjennen een trua Gloowen haben, well wie aun daut, jo, ons Tiet spenden, well wie ons aun daut fokussen. Un dan Varsch 7 sajcht, oba dee doonen dit, toom see wellen jeseenen sennen aus de Liera von daut Jesaz Moses. Un oba dee weeten nuscht von waut see räden, wan see uk sea confidently, uk sea brow von daut räden doonen. Oba really weeten dee nuscht von waut see räden doonen. Oba see wellen bloos jeseenen sennen aus de Liera von daut Jesaz Moses. Hieet sikj daut soo aus wan daut haben see dan, Paulus un Timothy, dee haben daut dee Tiet oppjerieemt, nich? Doa sent nu goanich mea Menschen, waut daut doonen, nich? Waut dee wellen jeseenen sennen aus Liera, dee wellen jeseenen sennen aus, see sent dee, waut dee weeten doonen. Ekj jleew, daut woat emma oaja. Doa sent emma mea un mea Menschen, especially vondoag dän Dach met aul dee social media, met aules, waut wie kjennen haben. Doa sent bloos mea un mea. Jo. Un wan du west een Staut aunfangen, YouTube Channel ooda waut emma du west aunfangen, ekj kaun die Rot jäwen, woo du kaust doonen, daut du woascht sea hastich väl haben, waut die woaren nofoljen. Daut es, du sea kloa un sea brow aun Dinja räden, wua Menschen nich gaunz kloa äwa sent, woo daut es. Krakjt dan, aus daut wichtich es ooda nich, oba räd soo aus wan du really weetst, von waut du rätst, un dan moak daut complicated, un dan woaren Menschen horchen. Wan du bloos jeweenlich räden deist, bloos von daut Evangelium, von Gloowen haben aun Gott, un daut Jesus jestorwen es fa diene Sind, un daut bloos eefach moaken, dan sent Menschen goanich soo interessieet. Dan woascht nich soo väl Menschen haben, waut no die woaren horchen, oba wan du daut complicated moakst un du rätst sea brow von waut, soo aus dise Menschen deeden, wieren sea brow, met waut see to sajen hauden äwa daut Jesaz Moses, oba Paulus sajcht, dee weeten nuscht von waut see räden doonen. Oba see wullen jeseenen sennen aus Liera. Un daut es vondoag een Dinkj, wua wie sea, sea motten fa oppaussen. Daut es fa Menschen, waut bloos sea brow äwa waut räden doonen, oba really weeten see nich, von waut see räden. Un daut haft uk nuscht met to doonen, daut wie bäta en Leew läwen doonen un daut wie een kloara un een jesunda Gloowen haben aun Gott. Soo, woa wie oppaussen fa wäm wie horchen doonen. Daut wie nich veleit woaren. En 1. Timotäus Kapitel 4, Varsch 1 derch 2, sajcht daut, daut de Heilje Jeist haft ons daut gaunz kloa jesajcht, daut to de latste Tiet woaren Menschen wajchdreien von de Woarheit. Un dee woaren deceptive, dee woaren Dinja nofoljen, waut an deceiven doonen, waut an woaren hinjam Licht fieren. Un dee woaren, daut waut von Jeista jelieet woaren, waut von Demons kjemt. Un dise Menschen, dee sent Heichla un Läajna, un dee äa conscience, dee äa Jewessen es doot. Soo de Natua von een Heichla un Läajna, waut doonen dee? Doonen dee daut fuaz von väaraun wiesen, waut et really es? No, dan wudden dee nich Heichla un Läajna sennen, nich? Dee sent Heichla un Läajna, wäajen dee doonen daut moaken sea schmock loten. Dee doonen daut moaken sea gootlich loten. Daut moakt sea, daut sajcht, jo, dit woa wie doonen. Dit es sea fein. Dit es nu mol daut, waut wie sellen nofoljen. No, dee sent Heichla un dee sent Läajna, soo wie kjennen weeten, daut es nich de Woarheit. Soo, wie motten doafäa oppaussen, daut krakjt nu, woo goot daut sitt, oba wie motten discernment haben, wie motten weeten, waut daut really es. Un soo aus ekj aul säd, daut es sea foaken, daut kaun soo vemischet sennen, daut es nich gaunz kloa. No, dit es schlajcht, dit es goot, dit es hia enne Medd, een bät soo, nich? Un dan mott wie discernment haben, soo aus de 1. Tessalonicha, de Varschen sajen doonen, daut wie sellen nich dän Heiljen Jeist stell moaken. Wie sellen nich, wan jie waut hieren, ooda wan ekj waut hia, ooda wan ekj waut saj, un daut feelt sikj nich gaunz rajcht, dan es daut de Heilje Jeist, waut to sajen deit, ran. Doo nich no dit horchen, dit es nich de Woarheit. Wan wie bloos metgonen met daut, un wäajen wie wellen uk popular sennen, ooda, oh, Diana jleeft soo, soo, dan woa ekj uk soo daut to jleewen. Un soo daut soo, dan moak wie dän Heiljen Jeist stell. Un daut näakjste Mol, wan dee ons weeten lat, hey, dit es nich rajcht, dan woa wie daut nich hieren. Nich soo leicht. Wan wie haben daut too foaken jedonen, daut wie haben dän bloos stell jemoakt, haben bloos jesajcht, no, dit es un daut, un dit woat aul schaufen, dit es daut soo nich. Soo, daut sajcht gaunz kloa, doot nich dän Heiljen Jeist stell moaken. Oba horcht no, waut doa jesajcht woat, un doot daut testen, un hoolt daut, waut doa goot es. Mank aul dit Information, waut wie kjrieen, es daut aula schlajcht? No, daut es nich. Doa es Goodet mank. Oba wie motten daut testen. Wan wie nich bloos aules aunnämen un aules jleewen, waut doa jesajcht woat, oba wan wie daut testen, un dan daut, waut doa goot es, daut hoolen. Un een Dinkj, waut wie wudden ons selfst kjennen froagen, toom seenen, wua wie stonen doonen. Aun de veschiedenste Dinja. Veleicht hast du een Dinkj, waut du besonda een bät met strugglen deist, wan du weetst nich, nä, wua du stonen deist aun daut particular Dinkj, waut emma daut es. Een Dinkj, waut wie ons wudden kjennen froagen, waut wudd passieren, wua wudd ekj stonen, wan ekj wudd fa eenen Moonat vejeiseljet growth, vejeiseljet Dinja, sest nuscht wudd läsen aus bloos de Bibel. Nich no Podcasts horchen, nich no WhatsApp Messages horchen, nich no irjentwaut, bloos de Bibel läsen. Except fa Sindachsmorjes sell jie hia to Kjoakj komen, derch dän Moonat. Oba doot met Ensecht komen. Un derch de Wäakj, wan jie Bibelstund haben, Youth ooda Small Group ooda waut emma. Ekj saj nich, no, nu sell jie mol nich, noch nich hanfoaren. Doot, oba doot daut met Ensecht, doot daut met seenen, waut jleefst du doavon? Nich bloos waut de Liera sajcht von de Bibelstund ooda waut emma, waut dee jleeft, oba froag die selfst, waut jleefst du? Waut jleefst du? Moak diene eejne Conclusion. Un de tweede Poat von, soo, daut wudd een bät een Challenge sennen, es eenen Moonat bloos Bibel läsen fa spiritual growth. Un de tweede Poat von daut es, doot Norecht läsen. Nich bloos Commentary, nich bloos waut Menschen sajen doonen, waut dit es un daut es passieet, un ekj weet nich krakjt, woo daut woat doonen. Oba soo goot aus mäajlich, bloos de reiwe Norecht, bloos waut see reporten doonen, dit es waut passieet es, ooda dit es bloos weeten waut passieren deit, rom ons. Un wan du nich west Norecht läsen, nich west News läsen, dan wudd ekj sajen, dan doo at least romkjikjen. Kjikj rom die. Doo mol observen, doo mol seenen. Wan du irjentwua best em Stua ooda du bie de Oabeit ooda wua emma, doo een bät kjikjen. Waut doonen Menschen? Waut sajen dee? Wuarom doonen dee daut? Wuarom doo ekj dit? Wuarom? Bloos mol toom seenen, waut du kaust fa die selfst met oppkomen derch dän Moonat, met kjeena die sajen, waut du denkjen saust. Oba bloos mol diene eejne Jedanken met oppkomen. Un diene eejne Conclusions, diene eejne, wua du stonen deist, met oppkomen derch eenen Moonat. Es daut een bät een stoakja Challenge? Wie sent daut nich jewant, nich? Wie wellen aule 5 Minuten seenen, okay, waut sajcht jana, waut sajcht dee? Oh, nu hab ekj aul wada een frescha Message, nu, oh, nu haft jana daut upgedatet, nu well wie daut horchen, nu well wie seenen, nich? Mol fa eenen Moonat daut nich doonen un bloos diene eejne Jedanken haben. Un seenen, wua deist du stonen? Waut jleefst du? Ekj jleew, daut woat ons halpen, daut wie em Gaunzen ons Ensecht, abilities, daut wie kjennen bätre Ensecht haben, woat daut stoakja moaken, wan wie daut wudden doonen. Wan wie bloos mol wudden daut Information aufkoten un onse eejne Jedanken haben. Soo doot daut, wan jie wellen, mie interessieet daut, daut mol to doonen. Un seenen, wua ekj sto, wua Dinja sent dan. Zig Ziglar, een Quote von dän sajcht, daut ekj läs de Norecht un ekj läs de Bibel jieda Dach un dan weet ekj, wua beid Sieden stonen. Soo, daut es Zig Ziglar, apparently haft daut jesajcht. Wiels ekj ha, I mean, ekj ha selfst daut experienced, daut ekj Dinja jleewen deed, bloos wäajen een author, wäajen een Schriewa, dee säd daut, daut es waut daut meent, dit es wua daut steit, un ekj jleew daut. Un ekj moak mien conviction, mien Gloowen, daut es waut ekj jleew, opp daut waut de Schriewa jesajcht haud. Un äwa däm wort et kloa to mie, daut daut es nich waut de Bibel sajcht. Un daut really bothered mie. Daut bothered mie nich soo sea waut de Schriewa jesajcht haud, oba mie bothered daut dolla, daut de Bibel nich met daut stemmen deed. Daut es soo sea aus ekj doaraun jleewen deed. Un mie bothered daut, daut daut nich stemmen deed. Waut ekj mie daut mol trajchtjedreit haud en mien Kopp, daut de Schriewa es orrajcht, de Bibel es rajcht. See, daut es woo sea wie kjennen ons aun waut aun jleewen, un wie moaken ons daut de Woarheit, wäajen waut somebody else jesajcht haft. Nich waut de Bibel sajcht. Soo schwind aus wie een Mensch haben, waut doa een commentary moakt, ooda waut doa waut schriewen deit äwa waut, dan ha wie aul een Mensch siene Jedanken, sien Vestaunt, sien, dee daut seenen deit, ha wie dan. Un daut kaun een kjlien bät een twist sennen aun de werkjliche Woarheit. Sell wie nu aules fuatschmieten, waut irjentwäa jeschräwen haft? Sell wie nu nuscht mea von daut doonen? No, wiels de Bibel sajcht, horcht no waut jesajcht woat, doot nich de Heilje Jeist stell moaken un doot junt nich frakjt han äwa prophecies. Wan wäa waut sajen deit, krakjt endoont, aus jie een Beduarnis han doaräwa, oba doot junt nich frakjt han äwa wäa waut sajen deit. Oba doot daut testen. Doot june eejne conclusion moaken doavon. Hat june eejne discernment doaräwa. Soo, un daut aundre Dinkj es, waut doa noch ea es, aus something jleewen, waut doa nich werkjlich Woarheit es, daut es, daut moakt ons blint to aundre Dinja, waut doa Woarheit es. Wie kjennen nich sajen, daut es met soo, wan wie een Pieet sent, wan jie daut kjanen, waut de besiede Uagen haft, nich, daut dee nich distractions haft, nich? Wan wie aunfangen, waut to jleewen, waut doa nich werkjlich de Woarheit es, waut de Bibel sajen deit, dan ha wie soone Dinja aun un wie kjennen nu bloos no väaren wajch kjikjen un wie kjennen nich aundre Dinja seenen. Un wan wie wudden kjennen aundre Dinja seenen, dan wudden wie uk seenen, daut dit es oajch. Oba wie doonen ons selfst en een Gank nenn doonen, wua wie nich mea soo rajcht judgen kjennen, wua wie nich mea rajcht Ensecht han äwa de Woarheit. Soo Paul, dee deed sienen Breef to Timothy, toom Enj, de Kapitel 6, wua hee met schluten deed, deed hee daut noch eemol wadaholen, met soo aus hee aunfangen deed, aus jäajen daut Timothy sull oppaussen, daut hee sull de Liera, waut dee jäajen de Woarheit prädjen doonen, sull hee moaken stell sennen, daut hee sull dee moaken opphieren. Varsch 3 sajcht, Kapitel 6, Varsch 3, daut doa sent väl Menschen, waut doa jäajen onse Lia räden doonen, jäajen Paul un Silas un wäa emma de Apostel äare Lia räden doonen. Oba waut wie lieren doonen, daut es de werkjliche Woarheit. Daut es, kjemt von Jesus Christus, ons Harn. Un dise teachings, dise Lieren, waut see lieren doonen, dise Apostels, dee doonen een gottlichet Läwen väastalen. Daut es, daut promoten, een gottlichet Läwen han. Un irjenteena, wäa doa waut sest waut lieren deit, dee weet nuscht un dee haft nich understanding, dee kaun nich vestonen. Un soone Menschen, waut daut doonen, jo, dee han een onjesundet Velangen no äwa Wieed räden, met waut Wieed meenen doonen. Un dee doonen emma Trubbel oppbrinjen. Un doa woat slander un jealousy un evil suspicion un daut es bloos daut, daut niemols to waut Goodet brinjt. Wiels wie seenen en daut ieeschte Varsch, aus daut Paul sajcht, daut äare Lia, daut daut gottlichet Läwen promoten. Oba soona, waut doajäajen lieren deit, daut es bloos Trubbel, nich? Daut es bloos veschiedenste Dinja. Un waut doonen dee? Dee doonen sea groota Deel moaken äwa waut een Wuat meent daut. Waut meent dit Wuat? Well, daut Wuat meent soo dit, daut meent soo daut. Un dan moaken see een groota Deel doaräwa. Un Paul sajcht, daut soone Menschen, dee haben nich Vestentnis. En Varsch 5 sajcht et, un dise Menschen, dee brinjen emma Trubbel, un dee äare Minds, dee sent jries, un dee haben äa Rigjen jedreit no de Woarheit. Un fa dee Menschen bloos sikj soo oppstalen aus een jettlich sent, daut es bloos een Wajch toom Jelt moaken. Daut es schwoa to vestonen, daut irjentwäa wudd sikj soo doonen, daut see gottlich sent un daut see daut rajchte haben toom Jelt moaken, nich? Daut wudd oba never irjentwäa soo doonen, jleew jie? Oh jo. Dee woaren noch een Podcast moaken, dee woaren noch een Buak schriewen, dee woaren noch een Conference oppstalen, dee woaren noch, waut emma daut brukt, woaren see doonen, toom daut see mea Jelt kjrieen. Wan doa es Jelt bie. Wan see kjennen Menschen moaken, äare Bieekja kjeepen, krakjt dan, aus et Woarheit es ooda nich, soo lang aus et nu Woarheit es, dan woaren Menschen daut uk kjeepen. Soo, wie motten sea oppaussen. Sent aule Conferences, sent aule Podcasts, sent aule Bieekja, waut doa jeschräwen sent, schlajcht? No, dee sent nich. Soo aus de Bibel sajen deit, horcht no, waut doa jesajcht woat. Oba daut testen. Soo, wie motten op sennen toom Nieet lieren, oba wie motten sea careful. Wan wäa räden deit, een Author een Buak jeschräwen haft ooda waut emma, ekj well junt Frieheit jäwen, toom no dän kjikjen un no see denkjen, ekj jleew, dee es oajch. Ekj bedoel, dee weet, waut dee sajcht. I don't know. Ekj doo nich fuaz nenhopsen un, oh jo, jo, nu, no, doo sea careful, doo see denkjen daut, no, dee, ekj jleew nich. Dan woa jie väl väasechtja met Dinja omgonen un Dinja aunfangen to jleewen, waut doa nich werkjlich de Woarheit es, oba waut doa nu de Woarheit es. Soo, wie motten sea oppaussen, waut wie hieren, wie motten op sennen toom lieren, wie motten horchen, waut doa jesajcht woat, wie motten ons nich frakjt haben äwa waut doa jesajcht woat, oba doot daut testen met waut daut Wuat Gottes sajcht. Un nich bloos waut de Schriewa sajcht, ooda de Author, ooda wäa emma daut es. Wie läwen en eene Tiet, wua wie sea, sea väl Information kjrieen doonen. Un es daut aule Woarheit, waut doa jesajcht woat? Wie motten ons eejne Mind haben, wie motten met ons eejne Conclusion met oppkomen, nich bloos jefoodat woaren met waut aundre Menschen sajen doonen. Wie ons oppnämen em Jebäd. Himmlischa Voda, wie danken die fa disen Dach, waut wie haben. Wie danken die, daut wie kjennen en dien Wuat nenkjikjen un daut wie kjennen seenen, daut de Trubbels, waut wie vondoag dän Dach haben, dee wieren to dee Tiet, aus Paulus wia, aus de Bibel jeschräwen wort, daut dee Dinja wieren dan uk aul. Un daut wie kjennen seenen, woo wie met dee Dinja handlen sellen. Wie danken die doafäa, daut daut doa es. Un ekj bäd bloos fa aul ons, daut wie wudden von hia gonen un daut wie wudden oppaussen met waut wie hieren doonen. Un daut wie daut wudden testen, daut wie wudden oppaussen met waut wie jleewen doonen. Un en ons Läwen doano enstalen doonen, oba daut wie wudden werkjlich ons aun dien Wuat hoolen un aun die jleewen, daut wie kjennen een trua un een reina Gloowen haben aun die, Gott. Un daut wie kjennen onse Jewessen, daut daut kaun rein sennen un daut wie kjennen de Heilje Jeist hieren, wan dee ons waut sajen deit, wua wie sellen oppaussen. Ekj bäd bloos, daut du wurscht jieda eenen säajnen un wurscht du met ons gonen. Bäd en dienen Nomen, Jesus. Amen. Dankscheen, Stanley. Ekj wull die oppnämen, de Challenge, waut du mie jäwen deetst fa eenen Moonat. So no more podcasts, no books, no Fox News, or, oh no, News Cover? Okay. Anyways, ekj jleew daut sea fein. Ekj un miene Famielje fuaren no Scheels en Dallas latste Wäakj. Daut es een groota Stua, sea groota Stua. Un daut kjreeweld doa voll Menschen. Daut wia sea voll. Un dan daut ieeschte Dinkj, waut wie doonen, ea wie nengonen, dan saj ekj to de Famielje: "Kjikj mol, wan wie ons vebeiseln woaren, dit es de Städ hia soo, daut es wua wie ons woaren toop trafen." Wäajen ekj weet, ieescht emol aus ekj een Kjint wia, aus ekj miene Elren en Walmart vebeiseln deed, ekj deed derch Cassettes kjikjen. Doa soo, opp eemol dan kjikj ekj no de Tiet, dan wist ekj nich, wua miene Elren wieren, un daut jeef bloos soone Angst. Oba vondoag dän Dach es daut uk soo, nich? Wan wie nich nau krakjt weeten, wua de Woarheit es, de Bibel es de Städ, wua wie sellen Grunt han. Daut es de starting point, wua daut aula aunfangen deit. Un wan wie derch de Wäakj jieda Dach dan Podcasts horchen ooda WhatsApp Messages, oba nich jieda Dach de Bibel läsen doonen, dan es daut väl too sea ut Duck. Väl too schwoa aun waut Menschen jleewen doonen, nich aun waut Gott sajen deit. Soo, wan wie doaraun denkjen, daut wie Gott sien Wuat läsen doonen, un soo Stanley sajen deit, daut wie met ons ieejne Conclusions oppkomen doonen, waut wie jleewen doonen, von waut de Bibel sajen deit. Dankscheen, Stanley. Ekj woa die accountable hoolen, un saust du mie uk accountable hoolen. Soo, hee es en mien small group benn, daut es wua wie doonen toopkomen, jiede Wäakj, un daut wie von soone Dinja aus dit räden. Un daut wie dolla deepa en de Bibel nengonen un onse Conclusions selfst rutkjrieen. Dise Wäakj es noch normal, soo aus jeweenlich. Wie han Jugend wada, wie han small groups aun Medwäakj. Un Mondachs soo es daut wie met dee, waut dee sikj wellen loten taufen, ooda waut dee wellen no baptism classes komen, daut doo wie Klock 7 Mondach. Un Sindach es wada prayer, Jebädstund aun Smorjes, hia soo Klock 7 Smorjes. Soo, daut es aules, waut wie dise Wäakj han. Ekj wensch junt eene goode Wäakj met Deel Ensecht, Deel Woarheit läsen. Hat eene goode Wäakj, dan seenen wie ons hia wada.